Bhai, tamo nukha dada, tini nok puja khaimani? Chwng koyek din dhore Ambasa elaka ono tongo. Election prochar o tini oro 3 number ward chini candidate tamo Rina Debbarma ni je ward o bini chini je booth office o siya keba kara honi obogo chini oro poriskar kintu jara khainai rok chini oro kaisa khobor tongo, borokno chwng already promanito khaikha. Obo poriskar sanai Tripura Mothani jara kedar bahini rok horo, rate radaro horo hopung chuwak lwngwi gurio borok je o elaka bibhinno humki dumki roi tongo. Kintu Bharatiya Janata Party kebono humki riya, gonotontro sangbidan borok prarthi rimano. Jeibabe chini booth office ni je flag, festoon, banner obo hai je sichijakmani, obo kintu thik ya, obo gonotontro o poddoti obo kwrwi ebong obo aotar baire. Kintu chwng mone khaio o elakani borok bibechona khlainai, obo hai khe flag, festoon sichiwi kokhono vote mangla. Jotoi kisu borok obo khaithung chini Rina Debbarma chwng oro jitinai, ebong Tipra Motha, Trinamool kuno dol oro jiti mangla. Oboni bagwi borok kaisa poriskar sika samung kaham tangkha hinkhe borok sotru nango. Ebong Rina Debbarma jitinai hinwi borok sibaikha, jar karone flag festoon sichiwi rate radaro gundami khlai borokno humki rwgwi vote adai khainani obo kokhono adai wngya. Ebong poriskar kok chwng police no saka, obo susto todonto khlaiwi jara dusino ainnoto babe ebong sasti rinani wngthung, proyojon bosoto poroborti somoyo chwngbo bikolpo bebosta khlainani chwng toiri wngwi tongo.